こんにちは。ひらがなが出ない。can everyone hear me? 聞こえますか？聞こえたら、チャーリーさん、こんばんは。聞こえる。ピクシーさん、Why are you up? おはようございます。ニンナンさん、おはようございます。キャプテンさんもおはようございます。ナスカドゥードさん、こんばんは。はい、こんばんは。皆さん、こんばんは。ちょっと待ってね。I can't get the hiragana going. Can you hang on one second? Oh no. What about now? ちょっと待ってね。こんばんは。ジャパニーズキーボードは難しいね。そうそう。そう、ごめんね。はい、皆さんこんばんは。ピクシーさん、It's so late. Late at night in UK. アルケーネさん、こんにちは。ケニングさん、こんばんは。I cannot sleep as always. そっか。キャプテンさん、このジャパニーズキーボード難しいね。Voice to text to be nice ね。いや、タトさん、You're not too late at all. You're just on time. Thank you for copying my はい。はい。So, just starting ですよ。今日はね、is everyone excited we're doing adjective? そうそう。adjective. 形容詞。I kind of mentioned that in some of the posts, but I have met a guy who I thought he was super fluent in Japanese when I first spoke to him, but he only knew adjective. He didn't know any verbs. But he told me he just learned adjectives really hard. So he has lots of adjectives. But he just connect all the adjectives to have a full conversation, which was quite impressive. So that kind of tells me how important it is to learn adjectives ですね。はい。嬉しい嬉しいかありがとう。バクさん、こんばんは。はい、shall we start? 11 o'clock ですね。じゃあ、始めましょうかね。はい、今日のメニューね。今日のメニューは Adjectives. So if you have your Genki book, it's chapter 5, grammar point 1, adjectives, and grammar point 2, 好きな and 嫌いな。ですね。As usual, house rule, join the chat if you're quietly watching. I'm here. イサルニさん、こんにちは。If you're quietly watching, you're welcome to join the chat. Page 132 in Genki 2. 本当はい。Output is super important. You can do self-study, but making your own sentence always is the better way to output. And please have fun. Making mistake is so good, so please make as many mistakes as possible today. 頑張ってね。はい。じゃあ次ですね。今日は adjectives, present tense. I'm gonna move here. Making mistake is what I'm best at. Good. Excellent. Good to hear.
let's talk a little bit about adjective. So there's three types of adjectives in Japanese. Adjectives. Oh, let's get this one. Adjective, non-adjective, and irregular. 和語。こんにちは。アイザックさん。ピクシーさん、128ページ、元気1。ありがとうございます。はい。ありがとうございます。Adjective is a native Japanese language of the adjectives. Why do we have non-adjective? Non-adjective is really interesting. It's coming from another language. We developed our Japanese language by ourselves, but then a lot of the foreign words came after we opened the door. We occasionally closed the door during the time, but the Chinese people came, Korean people came, Russian people came, all of the different type of people came and gave us all these wonderful words. And that is usually your non-adjective and irregular. That's a good way to remember why the non-adjective is not same as adjective. Ninnan-san, very good question. Does it relate to onyomi and kunyomi reading? Let's talk about that. It's almost like you knew my slides. A little bit about how we write. This is very simplified version, so there's more details to that one. I'm going to move so I'm not hiding this person. Okay, so Japanese people had Japanese language, but we did not have any writing system when Chinese people came to visit us and say hello. And they said, "Oh, you guys don't have a writing system." I say, "Oh, no, we don't. Do you have one?" I say, "Yeah. This is how we write mountain, for example, in Chinese." And we said, "Oh, that's really handy. It looks like mountain. It's pretty nice and neat. Can we use that?" And say, "Yeah, sure." Okay. So, and we pronounce it sun. And he said, "Okay, that sounds really cool, sun. But we already have that name for mountain. It's yama. What are we gonna do?" So we kept both because we're greedy. We kept both just in case. So, okay, kunyomi, the Japanese reading is yama. That's your original Japanese language. But we adapted the Chinese character and we kept the reading of sun as well. So that's why we have two confusing onyomi and kunyomi in kanji. Now, let's talk about adjective because today's lesson is about adjective. Adjective and non-adjective. So, if you look at this adjective like atsui, hot, samui, this one is atsui, samui, cold, takai, high, hikui is low. You notice that's all ending with and that's why it's called adjectives. Whereas if you look at the non-adjective, genki, yume, shinsetsu, benri. What have you noticed the difference between when you write it in kanji? Adjective and non-adjective. Did you notice anything? So that's right. That's right. It has an and the non-adjective has two kanji characters. Second row doesn't have any hiragana. Second one, genki, yume, shinsetsu, benri, atsui, samui, takai. Yeah, that one. Right. Okay, yeah, that's right. There's no hiragana. Exactly. They don't end with e. And you notice there's two kanji character. And make it look like more like a Chinese writing, right?
because these are Chinese derived words. The Chinese derived words, when you put it in Japanese sentence, we actually need a special connectors, we can call it, na, when it's in front of the noun. That is a na adjective. Let's look at another example here. Okay, so this side is still the same. 暑い、寒い、高い、低い。Now, I'm gonna move over. We have cool な、handsome な、ロマンチックな、ユニークな。Very original Japanese word, not adjective, isn't it? はい。Okay, so not adjective, as I said, it came from another country. But the rule, whether it comes from katakana is so cool. So the rule is the same whether it comes from England, it comes from China, it comes from any other culture. It's usually a not adjective because it doesn't quite fit in a Japanese sentence. That's why we have e adjective and not adjective. That's the simplified version of explanation. Okay, so then also we have this not adjective. It's called haseigo. This is just Japanese. It's actually a Japanese language, but it has changed as the time goes on. So this is not adjective that is shifted with time. Okay. I don't speak English and Japanese. Oh, okay. That's a little bit a hard one, Santiago-san. Hola, maybe. Hi. Okay. Now, let's talk about the rules of e adjective, na adjective, and irregular. E adjective, 寒いです. It's cold. 寒いです. Na adjective, 元気です. This is present tense. And irregular, いいです. To negate e adjective, you take e out some and add くないです. 寒くないです. This is wrong, sorry. 寒くないです. Sorry, take the e out. See, I told you the making mistake is good. Take the e out. 寒くないです. And not adjective. 元気じゃないです. 元気じゃないです. And irregular is よくないです. Now, let's talk about this one here. はい。鬼滅の刃は面白いですか? 面白い interesting. はい、everyone. 鬼滅の刃は面白いですか? Please answer. 鬼滅の刃は面白いですか? Anyone? Anyone wants to make a sentence? Is 鬼滅の刃a demon slayer fun, interesting? はい、面白いです。あ、バグさん。よくできました。面白いです。はい。あ、ピクシーさんも面白いです。Well done. 鬼滅の刃はでかい面白いです。あー、でかい。hugely interesting. You can use とても We'll talk about it a little bit later, but とても Let me just write it down. とても面白いです。Instead of でかい。とても面白いです。Very good. はい、もちろんいいですね。はい、次のクイズです。はい、面白いです。タクソーは面白いですか? タクソーは面白いですか? あ、チャーリーさん、よくできました。鬼滅の刃は面白いです。はい、タクソーは面白いですか? あんまり知らないかな? あんまり知らない？あんまり知らない。
面白くないです。ピクシーさん、well done。面白くないです。ニナさん。はい。とっても面白いです。あー、タートルさん、よくできました。いや、面白くないです。バックさん、上手。キャプテンさん、タクソーは面白くないですね。Very good. Just me is 面白くないですね。Maybe I'll just do this one here. いえ、面白くないです。面白い面白くない。I don't know. I'm not a tax agent, so わからない。私は日本語の先生です。はい。あ、キャプテンさん、上手。はい。今日暇ですか？今日暇ですか？ That was taxing exercise 面白い。はい。今日暇ですか皆さん。今日暇ですか？ Yes or no question。面白い。そうですね。It's more common to write it in ひらがなバクさん。暇じゃないです。very good。ピクシーさん上手。タートルさん、暇じゃない。very good。well done。Oops。暇じゃないです。暇じゃないです。暇じゃない。very good。well done。とっても上手。Everyone's doing really good job. Anyone who's just watching and want to participate, please do. I won't bite you. 天気がいいです。Weather is good. いい is good. 忙しいです、アンドリューさん。はい、いいですね。Very good. 天気がいいです。天気 is weather. いいです。Weather is good. 天気が良くないです。いい is irregular and 良くない is they are negative. キャプテンさん、天気がとてもいいです。いいですね。Oh, why did I feel bad? That means that you went to the level 2 if you feel the bite. She won't bite. She's not like the 何東cat そう大丈夫。はい、じゃあ次ね皆さん。Adjective past tense. So we got used to the adjective present tense. Adjective ending with des and adjective des as well. So it was pretty easy. Now, past tense. Past tense is, I got it right. 寒い cold, 寒かったです。You drop the last e off and add かった。If it's not adjective, 元気でした。Des become でした。That's pretty easy. Irregular, よかったです。So the かった is there, but the first bit is よ instead of い。オメロさん、こんにちは。おはようございます。いらっしゃい。This is negative. 寒くなかったです。くないプラスかった。そう、くなかったです。元気じゃなかったです。よくなかったです。Are you ready? はい。Let's practice. Let me move. ごめん。はい。鬼滅の刃は面白かったですか？鬼滅の刃は、鬼滅の刃は面白かったですか？ Was 鬼滅の刃 fun? Interesting? 面白かったですか？ Please type your answer. はい、面白かったです。はい、チャートさん。よくできました。はい、面白かったです。バグさん。面白かったです。キャプテンさん、鬼滅の刃は面白かったです。Perfect.
はい、面白かったです。ピクシーさん、上手。みんな上手ね。Everyone's acing. 面白いです。ニーナさん、can you try to make it into a past tense? Past tense? 面白いです。はい、チャーリーさん、面白かったです。Good job. 面白かったです。Getting the hang of the keyboard. Same. はい、タックスローは面白かったですか？タックスローは面白かったですか？はい、ニンナンさん、よくできました。タックスローは面白かったですか everyone? 面白かったのアイザックさん面白かった。I'm looking for a negative. Why is everyone saying 面白かったI'm looking for negative here. エイジリアンさん、久しぶり。ありがとうございます。多分面白くなかった。多分 means maybe 面白くなかったです。ピクシーさん almost because it's e adjective so it's 面白くなかった。Do you want to try again? 面白くなかったです。映画ですか？見たことがない。そっか。アイザックさん、つまらなかった。You can say that too, アイザックさん。面白なかった。almost オメロさん。面白くなかった。バックさん、正解です。タクスローはかっこいいです。本当すごい。タクスローはかっこいいです。はい。面白くなかった。ピクシーさん。Well done, ピクシーさん。はい。キャプテンさん、タクスローは面白くなかったです。Excellent. とっても上手にできましたね、皆さん。はい。暖かかったというのは難しいです。そうね。面白い。暖かかった。難しいね。はい。じゃあね、面白くなかったです。So be careful with negative. 面白くなかったです。チャーリーさん、面白くなかったです。I need a アイザックさん、最高だね。はい。昨日、暇でしたか？ We're going on past tense. Can you please answer? 昨日、暇でしたか？暇 means have a free time, spare time, not very busy. It's good that we have a word that is not busy. I don't think you have a word not busy in English. Well, you do, but it's kind of like, it means idle, maybe? 暇でしたか？昨日暇でしたか？ Anyone answering? 昨日暇でしたか？あれいいえ暇じゃない。キャプテンさん。昨日 is yesterday, so can you change it to past tense? 暇じゃな。暇。バクさん、if it's a past tense, how do you change that past tense? ニーナさん、暇で、暇じゃ。暇 is not adjective. That's the hint. アイザックさん、忙しいです。Let's make that one into past tense too. ピクシーさん、暇でした。そうです。でした。It's not adjective. It's でした is good. This is present tense. でした is past tense. So if it's e adjective, 買った。not adjective, でした。Okay. I'm gonna go back.Everyone's a bit confused. Okay. いい adjective 寒かったです。いい adjective is かった。な adjective 元気でした。
Negative 寒くなかったです。Negative 元気じゃなかったです。じゃなかったです。Okay. What do we call 暇です。暇じゃない。暇じゃなかった。暇ではなかった。エイドリアンさん正解です。チャーリーさん、暇暇じゃなかった。So, if you're using じゃない、you じゃなかったです。じゃなかったです。はい、暇じゃでした。暇でした、アイザックさんですね。はい。私はミステイクの天才です。すごい。みんなさん。昨日は暇じゃなかった。キャプテンさん、昨日は暇じゃなかったです。Well done. バックさん、はい、昨日は暇でした。正解です。タートルさん、暇じゃなかったです。正解です。Very good. チャーリーさん、暇じゃなかったです。So everyone's got it. Yay. エイジリアンさん、ではない。もっと丁寧ですか。はい。ではないはね、ちょっと古くて、it's a little bit old, and it's 丁寧です。And it's usually written in, it's a written language ではない。So, probably, if you're speaking じゃない is more commonly used. キャプテンさん、そうやったー。はい。ナスカルーさん、いいえ、暇じゃなかったです。almost, little too between か and た、ナスカルーさん、almost で。スパークさん、いいえ、暇じゃなかった。正解です。はい、じゃあね。Doing really well, everyone. 暇じゃなかったです。So it's a little too here. To type that one, if you type it this way, you should get little too. じゃない is fun to say. Yeah, じゃない。そうね。はい。Wow, this is cool. ありがとうございます。いや、暇じゃなかったです。はい。天気が良かったです。This is irregular. 良かったです。天気が良くなかったです。So, degree. I think if you wanted to add degree, a little bit cold. ちょっと寒いです。Very cold. とても寒いです。Extremely cold. すごく寒いです。So this is a degree if you want to emphasize, little bit something, or very something, very, very something, extremely. はい。よく、アイザックさん、よくなかったですね。雨でした。めちゃくちゃ寒いです。そっか。寒いか。This is a formal way of saying the same thing. 少し、a little bit. 大変、very, 非常に、extremely. So this is a formal way. Now, mini quiz time! 行きましょう。So that will also work when it's hot. Yeah, とても寒いです。いいですね。I wonder if すごく is used less commonly. すごく I use a lot. すごく美味しい。今はとても寒いです。バックさん。いいな。ちょっとと少しの違い。ちょっとは casual。少し is formal です。エイジリアンさん。はい。ニンナーさん。Since it's a strong statement. Yeah, if it's a positive one, it tends to be used a lot. When would you use ちょっとちょアイザックさん、ちょWhat did you mean by that one? アディさん、こんばんは。はい、こんばんは。キャプテン
大変 sounds like Kansai dialect to me for some reason. ああ、そっかな。大変 is very formal. ありのまま少し寒くはないな。俺だけど、来た来たわかりますかな、仕事しながら。来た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 、わかったよ。わかったよ。はい、ニーナンさん、バタフライ。あ、蝶々、そう、バタフライ。あ、少々か。少々。少々 means it's also a polite. 少々お待ちください。Please wait a little bit. That is also polite. Okay, let's go for a mini quiz. PlayStation 5 is new. PlayStation 5 is new. Please make a sentence. New. Adjective. You can cheat. Genki book, chapter 5. Look for the adjective. You're welcome to cheat because I can't see what you're doing. あ、バックさん、PlayStation 5は新しいです。よくできました。Very good. あ、すごい。キャプテンさん、PlayStation 5。キャプテンさん、正解。アンドリューさん、正解です。新しい。ピクシーさん、almost 新しい。E at the end, almost there. 新型の PS5 いいですね。はい、新しい PS5 買いました。買ったんですか？すごいな。すごいな、買ったんですね。買いましたね。はい。何？プレイステーション5は新しいですね。正解ですね。PSS は新しい。D さん正解ね。ナスカドゥーさん、プレイステーション5は新しいです。Well done. タートルさん、プレイステーション5は新しいです。Well done. ファミコンは新しいです。Let's go for the next one. This old one. I don't know if anyone has ever used this one. Let's make a sentence. ファミコンはIt's old. Famicom is old. チャーリーさん、PlayStation 5は新しいです。Well done. No time for originality. PlayStation 5は高いな。そうね。高いな。アイザックさん、が is okay. Yes, it is okay. It's grammatically okay. It's emphasizing though. Yeah. はい。ファミコン is classic. そうね、クラシック。はい、バックさん、ファミコンはとても古いです。正解です。はい、キャプテンさん、ファミコンは古いです。はい、正解です。ファミコン、ですね。ファミコンは古いです。タートルさん、正解です。アンドリューさん、ファミコンは古いです。Well done. Good 感じ。アンディさん、ファミコンは古いです。Well done. エイジアンさん、古いファミコン知っていますか？正解です。はい。ピクシーさん、ファミコンは古いです。Almost る instead of ろ。古いです。古いです。中古のファミコン。そうですね。はい。はい。よくできました、皆さん。ファミコンは、I went for the 新しくないです。Sorry, I got it wrong. 新しくないですね。はい。Now I'm going to go for the 古いです。Oops. 古いですね。はい。Next one. Singapore is hot. Singapore is hot.Let's do that quiz again. Please translate. Singapore is hot. It's good exercise for katakana typing. Singapore is hot.
シンガポールは暑いです。Very good. ヤダンドゥナクさん。正解です。Very good 漢字。シンガポールは暑いです。タートルさん上手。オメロさん、シンガポールは暑いです。Almost very good. シンガポール、ポールですね。The spelling. オメロさん。エイジアンさん、シンガポールは暑いですね。はい、そうですね。シンガポールは暑いです。フィクシーさん、almost 暑いです is correct. シンガポール難しい。It's a little bit hard, isn't it? カタカナ。シンガポールですね。アイザックさん、シンガポールは暑い。そうです。チャーリーさん、シンガポールは暑いです。Well done. ニンナンさん、シンガポールは暑いです。Well done. キャプテンさん、Very good 漢字。バクさん、Excellent. ナスカドゥードさん、シンガポールは暑いです。That's perfect. Beautiful, everyone. 暑いです。Canada is not hot. Canada is not hot. Please negate. Negative. Adjective negative. はい。Even you see the answer from the other person, please type so you get to type and you get to practice. はい。カナダは暑くないです。正解です。チャーリーさん、カナダは暑くないです。Very good. フィクシーさん、カナダは暑くないです。Perfect. Well done. キャプテンさん、カナダが暑いですよ。暑い？今暑い？暑い。暑い the country is a little bit different. That one is a thick 暑い。ナスカドゥードさん、カナダは暑くないです。正解です。カナダはあんまり暑くないですね。アイジュランさん、そうですね。寒いですね。アイザックさん、暑いじゃない。how do you negate 暑い？暑い。アイザックさん。ニーニャンさん、カナダは暑くないです。正解。アンディさん、カナダは暑くないでした。暑くない。暑い is an adjective, so when you change it to past tense, 暑くなかった。暑くなかったですね。Canada is 何 THICC. I don't know what that means. 30 degree. 本当 Really? Oh dear. カナダは寒いです。みんな、アイザックさん、暑くないです。正解です。Very good. はい、暑くないです。アンディさん、アンディに暑くなかった。そうです。暑くですね。く in between. Almost there. Good job. スパークさん、カナダは暑くないですよ。チャーリーさん、カナダは寒いです。夏の時は暑いかも。This is a really interesting point, everyone. How do you say hot? It's 暑いです。But if you wanted to say, as in someone is hot, this is a very common mistake. Please don't use 暑いです to a lady or girl or you're hot. イケメンじゃない。If you look at the kanji, have a look at the kanji here. So that this kanji here, it has two of this in the kanji. That means sun. There's a sun up the top and sun down the bottom. That's why it's super hot. So you can actually remember it that way. 暑い。見た目。So if someone is hot, if you want to say, yes, this kangaroo-san is hot, it's not 暑いです。It's sexy なんです。But please don't say it to a person you don't know. So this is a non-adjective of sexy in English ですね。彼女は暑い。はい。Don't say it. Don't say it. 言ってはいけません。Please don't. はい。Okay. Now, what about 暑いです。To say it's cool. We know how to say cool is 涼しいです。
Like, oh, I put aircon, it's cool. 涼しいです。Now, the kangaroo's back again. 涼しいです。How do you say he's cool? He's cool. 寒いです。アンドリューさん正解です。カンガルーはかっこいいです。そうです。かっこいいです。かっこいいです。He's not 涼しいです。はい。そうですね。寒いです。Turtle さん、if you said someone is 寒いです、means that their joke is really boring. 寒いです。はい。クール。キャプテンさん、そう、that's good. クール。ピクシーさん、かっこいい。Very good. Little two between car and co. Good. すごい。面白いです、マークさん。面白いですか？かっこいいです。はい。What's the difference between 冷たい and 涼しい？ Andy さん、very good question. 冷たい is cool to touch. 涼しい is atmospheric temperature. はい、カンガルーは最高ですね。はい、カンガルー最高。はい。Okay, let's make more sentences. Baby Yoda is busy. Baby Yoda is busy. カンガルーは最高ですね。ごつい。はい。Baby Yoda is busy. You can look up.エアコンは涼しくなかった。エアコンは涼しくなかった is almost that. You would say 部屋は涼しくなかった。The room? 部屋は涼しくなかった。部屋 is room ですね。はい、バックさん。ヨダちゃんは忙しいです。正解です。アイザックさん、忙しい。そうね、忙しい。ヤダナクさん、ベビーヨーダは忙しいです。Well done. Very good. It's a good practice on カタカナ if you want to try. ベビーヨーダは忙しいです。Hey, this is my this is my room. そうね。That's a good way of remembering ニンナさん。ベビーヨダ忙しい。ヨダちゃん忙しそうですね。はい。ヨダは忙しいです。Well done. Baby Yoda is not busy. Let's make a sentence. Baby Yoda is not busy. 忙しくない。アイザックさん正解ね。スパークさん、彼は暇じゃないです。Very good. エイリアンさんもう働いてますか？そう。働いて、チャイルドレイバーですね。エイリアンさん。ベビーヨダ忙しいです。ニンナさん。Very good. はい。ヤーダナックさん。ベビーヨダ忙しくないです。Very good. 忙しくないです。ヨダちゃんは忙しくないです。ベビーヨーダは忙しくないです。Well done. Everyone's getting better at negative. Very good. 忙しい、忙しくないです。くないです。Well done. ピクシーさん正解です。ベビーヨーダは忙しくないです。ヨダは忙しいです。ヨダは忙しいね。ベビーヨダは寝ていますね。寝ています。はい、そうです。ヨダさんは忙しくないです。正解です、チャーリーさん。ナスカドゥールさん、ベビーヨダ忙しくないです。正解。タートルさん、忙しくないです。Very good. みんな上手にできましたね。はい。ネズコ is quiet. Let's go for ネズコ is quiet. Quiet is not adjective. 寝ているから忙しくなさそうですね。そうですね。眠いです。ピクシーさん、Are you getting sleepy? 眠いですか？ねずこは静かです。バクさん、Very good.
あ、ピクシーさん、ねずこは静かです。Well done! Good job! ねずこ、点々オーバース。ヤートランさん、ねずこは静かです。Very good! What about this one? 猿 are not quiet. ねずこは静かです。チャートさん、正解です。ねずこちゃんは静かです。ニニャさん、正解。What kanji did my computer choose? Means it's a non-sleeping baby. That Baksan. It's a wrong kanji. But that's alright. Captain さん。ねずこは静かです。Well done. ねずこは静かです。アンディさん、Good job. はい。これね、ねずこは静かです。Very good. 猿。猿は静かくないです。オメロさん、静か is a not adjective. Not adjective. How do you negate the not adjective? うるさいです。いや、うるさいです。Let's negate 静か。Let's do negative of 静か。ヨダ眠いです。ピクシーさん。ヨダは眠いですか？バクさん、猿うるさい。そうです。Let's do negative. Negative. ねずこさんは静かないです。静かじゃないです。チャーリーさん、almost. ヤードナックさん、猿は静かじゃないです。正解です。静かじゃないです。アイザックさん、ねずこさんは忙しいです。そうね。はい。How often it is safe to assume you are 鬼滅の刃ファン。そう。猿は静かじゃないです。Very good, キャプテンさん。アンディさん、猿さんは静か。almost じゃなかった。If you're gonna do past tense. じゃなかった。猿は静かじゃないです。タートルさん。Very good. オメロさん。静か is a not adjective. So 静か。くない is for e adjective. Almost there. Try again. ナスカドゥ猿は静かじゃないです。正解です。猿は静かじゃなかったです。I think there was an extra zuji, but apart from that, ending is correct, Pixie さん。Good. 何猿は静かじゃないです。そうですね。猿は静かじゃなかったです。Very good. はい。Sorry, I can't read all of that one. 猿は静かじゃないです。Now, let's do quiet. Mistakes are good. Yes, indeed. Quiet. Quiet is 静かです。What's the opposite of 静かです？ It's a not お静かにOkay にぎやかです。It's good to remember a pair of the adjective 静かです、にぎやかです。And if you forget にぎやかです、you can also negate use the negative of the other verb. うるさいはい。Let's make a sentence. 鬼滅の刃 is interesting. 鬼滅の刃 is interesting. 口をチャックしていますはい。にぎやか even sounds lively to say. そうね。猿はにぎやかです。very good. Well done. みんな上手。Let's make a sentence. 鬼滅の刃 is interesting. Here we go. バクさん、鬼滅の刃は面白いです。Well done. キャプテンさん、鬼滅の刃は面白いです。That is a correct kanji for 鬼滅の刃. That's good, キャプテンさん。鬼滅の刃は面白いです。ピクシーさん、上手。Well done. 鬼滅の刃は面白いですね。Good. これは何て呼ぶのかな？アレンさんかな？アレンさんか。はい、よくできました。
エイジリアンさん、鬼滅の刃はなかなか面白い。はい、very good。タートルさん、鬼滅の刃は面白いです。very good。ニナさん、面白いです。You have extra E? 面白いです。はい。What about タクスド is? There's two ways of saying boring or not interesting. Let's go for not interesting. Negative. It's E adjective. How do you negate E adjective? タクスドはディムスレイヤーは面白いです。正解です。アンディさん。タクスドはすごい。なんでみんなキャプテンさんもタクスド面白かったで嘘。弁護のことはつまらないです。面白くないです。はい、面白くないです。アランさん、very good。タクスドはとても面白いです。本当みんな。なんで面白くないです。Can you please negate? Everyone's like agreeing. いつ面白い。はい。バグさん、タクソは面白くないです。Well done. No time for originality. 税法はつまんない。そう。税法はつまんないね。面白くなかったです。Oh, Pixie さん、that's really good. That's negative past. Well done.タクソは面白くないです。ナスカドゥールさん、正解です。面白くないです。Well done. Are we getting a hang of the negative? 面白いです。And you can also say つまらないです。Boring. Okay, now let's do 好きな and 嫌いな。ジョージ・ルーカスはベイビー・ヨダが好きです。好きです means I like. And you notice this ga particle came up again. Last time when we saw ga particle was there is something or there are something. This is an emphasis ga. George Lucas likes Baby Yoda. So in front of the ga is the emphasis. What does he like? It's Baby Yoda he likes. が好きです。Remember to use が好きです。はい。タクスローはもしかりん。はい。大丈夫。猫は水が嫌いです。Again, you see が particle. 猫 is a cat. 嫌いです。dislike or sometimes it's hate. 水が嫌いです。So, person は things が好きです or 嫌いです。That person, it could be I or he or someone else, likes, what does he likes? In front of the が particle, the things, is that what they like. So that's what's happening here. Let's talk about not.Because 好き is a not adjective, and if it's in front of the noun, it takes na. これは私の好きなセルフィースティックです。This is my favorite selfie stick. 先生は水が嫌いですか？いや、水が好きです。猫ちゃんは水が嫌いです。そうですね。私の犬は猫が嫌いです。なるほど。very good. はい。You notice not came in front of selfie stick as a noun. So, これは私の嫌いな帽子です。This is my least favorite hat. 帽子 is a noun and because it's in front of the noun, it takes not particle. かわいそう、poor things. It's toast. 猫ちゃんはセルフィーするの好き。そうそう。はい。So, topic は私が好きな嫌いな noun です。We're going to practice on this one. Mini quiz. I like anime.
Please make a sentence. I like anime. I'm gonna go faster. Otherwise I won't finish. I like anime. 僕の犬はみかんが好きです。正解です。Very good. I like anime. 私はアニメが好き。Well done. アニメが好きです。アニメが好きです。Very good. 私はアニメが好きです。Now, what about next one? はい、これが答えね。This is my favorite anime. Now, this one, remember, anime is a noun. Favorite is 好き and you need na particle. No, Andy-san. That one, I can't answer that one right now, but I'll get back to you. Ga and na particle. Ga is in this case, ga is an emphasis particle. Na is attached to the adjective. Na adjective ですね。私はアニメ大好き。好き。You need a su for Naskari さん。アニメが大好きです。Good. And Andy さん。タクスローが好き。そっか。タクスロー好きか。That's alright, Andy さん。Keep practicing. これは僕の好きなアニメです。バック TC さん正解です。これが僕の好きなアニメです。Captain さん、that is excellent too. You can use これは or これが either way is good. それは私の好きなアニメで。Naskadude さん、that's correct as well. But これ this is. So I would say これ instead of それ。オメロさん、これは私の一番好きなアニメです。正解です。これは俺の一番好きなアニメです。Very good. これは私の好きなアニメです。Advanced quiz. My favorite anime is Yurukan. That's okay, Naskadude さん。マークさん、これが私の好きなアニメです。Well done. Pixie さん、almost. これは私の好きなアニメです。アニメ goes to the end ですね。はい。That's okay. これは私の好きなアニメです。タートさん、よくできました。チャーリーさん、これは私の好きなアニメです。ハイキューが好きです。ハイキューが好きです。Very good. Anyone? I think this is going to be the last question. チャーリーさん、ゆるキャンは私の好きなアニメです。鬼滅の刃は私の好きなアニメです。正解で。Very good, Sparks さん。ゆるキャンは私の大好きなアニメです。タートルさん Very good! Well done! 私の一番アニメは、ゆるキャンは私の大好きな。私の一番アニメはハイキューが好きです。almost アンディさん。私の一番好きなアニメはハイキューです。バークさん、私の好きなアニメはゆるキャンです。Well done! アレンさん、私の好きなアニメはこれです。It's correct. 俺の大好きなアニメはゆるキャンです。エイジアン正解。私はゆるキャン好きアニメです。ナスカドゥールさん、almost. 私の、そうだ、正解 is 私の好きなアニメはゆるキャンです。はい。お疲れ様です。マークさんも almost there.I dislike this hat, especially Oden hat. 私は帽子が嫌いです。僕の一番大好きなアニメはゆりかんです。はい、正解です。おでん帽子、そう面白いでしょ。そうかわいいね。I don't have much time left, so this is my least favorite hat. Can we try that one? This is my least favorite hat.
これは start from これはお一番大嫌いな帽子はおでん帽子です。Very good. 正解。Yep. Anyone else? これは私のwell done, バグさん。そうです。これは私の嫌いな帽子です。That's exactly. これは私の嫌いな帽子です。これは私の大嫌いな帽子です。嫌い and 好き is not adjective, so you need a not in front of the noun. Very good, everyone. Advanced quiz. My least favorite hat is Oden hat. アレンさんに You've already done. これは私の一番大嫌い。これは帽子大嫌いです。Almost. 他の言い方あります、エイジアンさん。キャプテンさん、これは私の一番大嫌いな帽子です。Very well done. 嫌い以外、好きじゃないかな。好みじゃないとか。バクさん、私の嫌いな帽子はおでん帽子です。well done. 私の嫌いな帽子はおでん帽子です。Well done. Good job, everyone. はい、today we learn 2 grammar points. Adjective 形容詞。Adjective ですね。好きな嫌いな。おでん帽子はごめん。これは私の嫌いなハットです。Very good. おでん帽子は私の一番大嫌いな帽子です。Well done.Well done, Turtle-san. Why is it fun something and pun at the time? It's to do with the pronunciation, how easy it is to pronounce the numbers. So it changes. If you're interested in the Genki book, right at the end of the Genki one, I'll give you the page number. ちょっと待ってね。どこだ？page 380, 381, there's a list of irregular pronunciation of numbers. It's to do with pronunciation, how easy it is to pronounce. はい、勉強、とても勉強よくできましたね、皆さん。はい。はい、出かけます。ありがとうございました、皆さん。if you like the lesson, if you want to support me, please become my Patreon. There's exclusive videos on Patreon as well. はい、ありがとうございます。Also, I do run a weekly Japanese anime class if you want to, for the Patreon students. ありがとうございます。はい、終わりです。お疲れ様です。Can you give a link? Yes, the link is, I'll put the link for you later. はい、今日もありがとうございます。はい、エイジアさんありがとうございます。結構皆さん、Does anyone have any question? I think everyone did excellently. Especially, you guys got really good at negative. In the beginning, we were kind of iffy, but you did negative really well. 寒い、寒くない。And also the past tense as well. Well done. はい、ありがとうございます。皆さん。スパークさん、ありがとうございます。マークさん、ありがとうございます。お疲れ様です。アンドリューさん、What about 大きい and 大きな? Can many adjectives be used both way? 小さな。小さな。Some, yes. Some adjective can be used with na, but not all. Very good question. バックさん、おやすみなさい。おやすみなさい。タートルさん、ありがとうございます。萌え先生。じゃあね、面白かった。ピクシーさん、ありがとう。ピクシーさん、おやすみ。
I hope you can sleep. アンディさんお疲れ様でした。先生ありがとうございます。アンディさんありがとうございます。チャーリーさん難しいです。チャーリーさん you did very well. Excellent. アルケスナさん Thank you. ありがとうございます。アルケスナさん。キャプテンさん楽しかったですね。ありがとうございます。You've done excellently. I see you at anime class. タートさん、面白かったです。Well done. 面白かったです。Perfect. Perfect correction. ニンニャンさん、This was super fun. よかった。Good. よかったね。ナスカドゥードさん、またね。Thank you for coming, ナスカドゥードさん。And チャーリーさん、ありがとうございます。はい、ピクシーさん、おやすみなさい。Hope you sleep now. And next week, we'll be doing a lot of reviews from chapter 1 to 5, beginning of the 5, review questions and few more grammar points. So you really get a hang of the 1 to 5 before we move on to 6. It's super important you get it before you move forward. So please join me next week. And if you know someone who is wanting to learn Japanese, please recommend to join because it's quite fun and you don't have to be shy.So that's good. はい。I have had an opportunity to practice conjugation recently. よかったね。ニンニャンさんまたね。はい。ナスカドゥードさんおやすみ。ピクシーさんもね。はい。ありがとうございます。And I will see you next time. またね。じゃあねみんな。